بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ay atmaten, sslam Rebbi fell-awen. At lxir ad mlawin. D yiwen n wawal i d-ǧǧan imezwura, ttrebbin s wawal. Awal di tcerɛit yesɛa azal. Di teqbaylit yesɛa azal. Di dders n wass-a, di taddart n At Mlal, At Yeḥya, Ɛin Lḥemmam, dders, lɛunwan-ines, asentel n wass-a, isem-is At Lxir ad mlawin. Am akken teḥṣam, awal yesɛa azal di tcerɛit. Win i ɣ-d-ixelqen Rebbi yenna-d di Leqran: ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة. Ihḍer-d f awal yelhan, icebbeḥ-it ar ṭṭejra yelhan. Ɣas nekni tura ṭṭejra terɣa, walakin ncallah ad d-temɣi, ad d-tuɣal tzegzewt ɣer tmurt n Leqbayel, wa d-tuɣal ṭṭejra, wa tetmer, wa d-tefk udem icebḥen. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء. Iẓuran-is wten di lqaɛa. Ɣas ad tt-ihuzz waḍu, ur tt-iqelleɛ ara. Ulac taciṭa ur ihuzz waḍu. Lmuhim, bac ad d-ssiwḍeɣ lmeɛna belli Rebbi yefka-yas azal i wawal. Yenna-d: وقولوا للناس حسنا. Mi d-neṭqem, init-d awal yelhan. Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر, win yumnen s Rebbi, s laxert, فليقل خيرا أو ليصمت. Ad d-yini awal yelhan neɣ ad yessusem. U di teqbaylit qqaren imezwura: awal ibennu yetthuddu, izzizdig isluɣu, itteẓẓu assirem, itteẓẓu layas. Awal am akken yettawi-d ccwal, ur ɛni axxam deg ssawleɣ, awal yettawi-d ccwal. Acḥal n lfetnat i yeḍran, acḥal n ccwal i yeḍran, ssebba-is d awal. Am akken daɣ awal yettawi-d talwit. S wawal i ttrebbin lejdud-nneɣ, s wawal. Ayɣer sin leḥruf hemma? Hemma. Lukan ad s-nefk azal i hemma, ulac tawaɣit-agi yeḍran, ama di tmurt-nneɣ, di lwilaya-nneɣ, ama di lwilayat nniḍen. Ma yella hemma, ma yella sin leḥruf, hemma, d aya. U hemma-agi daɣ yesɛa aẓar ar tcerɛit. Ṛebbi yenna-d: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Madam awal yesɛa azal di tcerɛit-nneɣ, di tjaddit-nneɣ, awal n wass-a, at lxir ad mlawin. Mi qqaren tilawin, tilawin ittlawin, tilawin ittlawin. Mi ara tili lmunasaba, lḥizza, d lferḥ neɣ d lqerḥ, wara irefden axxam-nni, wara ay qedcen di lxir-nni neɣ di lmunasaba-nni, tilawin i ttlawin ad cebbḥent u ad refdent lmunasaba-nni. Ma d lǧanaza ur ttaggad, ma d lferḥ ur ttaggad, da ula d at lxir, ma d-ini at lxir, ama d irgazen ama d tulawin, ama meẓẓiyit ama meqqrit, kul yiwen s tezmert-is, at lxir ad mlawin. U Ṛebbi di Lqur'an-ik: "وتعاونوا على البر والتقوى." Mɛawanet. Xaṭer ayɣer? Medden s medden, siwa Ṛebbi i yemmden. الكمال لله. Ulac wi yennekmalen. Ulac wara k-yinin zemreɣ ad qableɣ ddunit weḥd-i. Ma yella d tagnit n liser, yiwen ur izmir ad tt-iqabel weḥd-s. D acu ara d-nini i tegnatin-agi nettidir iweɛren? D tidet, lḥemdullah, times n lɣaba texsi, tensa, mazal wigad yemmuten ad fell-asen yeɛfu Ṛebbi. Ikemmel yiwen iḍelli seg wigad yerɣan, ad fell-as yeɛfu Ṛebbi. Mazal ar tura, ar iḍ-a, wigad i tesserɣ tmes jerḥen, atni deg yexxamen neɣ di sbiṭarat. Mazal ddunit d taberkant, walakin lḥemdulillah, llan wigad ittlawin, ama d tilawin, ama d irgazen, ama meẓẓiyit, ama meqqrit, ama d imezdaɣ n tudrin yerɣan, ama d agdud azzayri merra. Medden s medden, siwa Ṛebbi i yemmden. Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d Ṛebbi fell-as: "هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين." Ṛebbi subḥanu yezmer ad yenṣer nnbi-is weḥd-s, ur iḥwaǧ yiwen. Walakin Ṛebbi yenna-yas i nnbi صلى الله عليه وسلم: "هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين." Myeḥwaǧen, myeḥwaǧen wa ɣer wa. Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d: "المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا." Lḥiḍ ay atmaten ur yebdid ara weḥd-s. Llan daxel-is waman, rrmel, ssiman, uzzal, mbeɛd rnu-yas amaṣut i t-yebnan, dɣa ibedd, Allah ibarek, yeǧhed. Ula d nekkni, d tagi d tabrat ay atmaten, ad smektiɣ iman-iw, ad smektiɣ atmaten-nneɣ merra, ilaq ad necrew tidi. D tagnit qerriḥen, qessiḥen, tewɛer, walakin layas ur izeddeɣ ulawen, layas ur izeddeɣ allaɣen. Ma yella nemɛawan ad nṭebbeq awal-agi n teqbaylit, yesɛan aẓar ar tcerɛit, at lxir ad mlawin, kul yiwen ad d-yefk tazmert-is, mlalen wulawen, mlalen wallaɣen, tura ad mlilen iɣallen deg wannar. Mbeɛd Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jell yezmer ad d-issemɣi ṭṭejra-nni yerɣan, axxam-nni yeɣlin ad yebnu, lmadrasa-nni d-yeqqaren warrac ad kecmen leqraya-nsen s rrbeḥ-nsen, ncallah, leǧruḥ-nni ad ḥlun, ma d wigad yemmuten rebḥen, rɣan di ddunit, d lmuḥal ad rɣen di laxert. Qerriḥet, walakin ad nekkes aɣbel i wulawen-nneɣ akken ma nella. Yakk imawlan umi tezza tasa, ad as-nini, win irɣan di ddunit d lmuḥal ad iwali jahennama di laxert. Ad ten-ijɛel Ṛebbi merra d ccuhada. Tura nekkni ay atmaten, mi nṭebbeq awal-agi, at lxir ad mlawin, kul yiwen ad yexdem d acu yessen, d acu d tazmert-is. Wa d-yefk ṛṛay-is, ula d ṛṛay s wazal-is. Imɣaren zik nnan-d kulci yettnuzu di leswaq. Awi adrim, ayen tebɣiḍ ad tafeḍ di ssuq. Walakin ulac ssuq iznuzun ṛṛay. Ulac ssuq iznuzun ṛṛay. Ṣafi, ma yella yiwen yefka-d ṛṛay-is, tagi d lmuɛawna, wagi d aɛiwen. Wayeḍ yefka-d tidi-is, ad d-yefk tidi-is, yezmer ad d-yefk tidi. Wayeḍ ad d-yefk atraktur-is, wa ad d-yefk tamusni-is, wa ad d-yefk adrim-is. A Ṛebbi, efk-aɣ imassen, teldiḍ-aɣ ifassen. Mi nexdem akk tazmert-nneɣ, Ṛebbi a ɣ-ixdem ayen umi ur nezmir ara. Xaṭer netta yezmer i kulci. Yenna-d deg wawal-is di surat Yasin, l'aya 82: إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Wa Ṛebbi daɣ yenna-d di l'aya nniḍen, di l'aya 11 min surat Rreɛd: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Ad nrajeɛ iman-nneɣ, ma ilaq ad nezzem iman-nneɣ, ad nezzem iman-nneɣ, ad nemɛawan, ad nemcawar, wa tili lxedma tin ittewgerzen s nniḍam. Xaṭer ay atmaten, ccɣel ma igerrez, yennekmal, yefra. Ma yella d yir ccɣel, qqaren daɣ di teqbaylit, yir ccɣel, init-tt-id kan, yettgalla di bab-is. Yir ccɣel yettgalla di bab-is. Tfehmem-iyi-d lmeqṣud? Ula d liɛmar-agi i d-nettmeslay, ad yili s nniḍam, ad yili s lmacura, s ṛṛay, bac ad gerrzen lecɣal. Ma gerrzen lecɣal, ad tbeddel, ncallah, lḥala-nneɣ, ad d-tuɣal tzegzewt ɣer lɣaba, s idurar yerɣan, ad bnun ixxamen ihudden, kullec ad igerrez, ad teɛyu ccedda, wa tekfu ccedda, wa d-tegru talwit. Ǧǧiɣ-awen talwit, ar timlilit, sslam Ṛebbi fell-awen.